Волгограде весок. Аски вы бусу бошкал без бога. А кто еще Никола Силич Марию Штявря. А пусть халви на вети бусу на цане что бусу на топ на хапи бейца цан. Никола бейтоп на бусу на топ на диапол халви. اسمه الله وقابل دول الشام قولش دال ذكت دال سني سواديس وقات من يهدي الله فهو المهتد دال دي سواديس ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا دال توبه وواسد از سنو برحوا قوات فامر صلى الله عليه وسلم شيء يوش نيس ويوش نيس يوش نيس ما يدير شيء حاجه اخي انا نيس الله هو بمعنى المعكدات إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء شين لو نيسوي ديال ومن يعني أنت لا غير حون ميزا حون ميزا وريع حون نيسوي بعض تحت نيسوي ديال بس الله هو مسؤول وسد نيسوي مسؤول نياختار شاو يل داو لنا أود إيمان في إيمان قابل داو لإنسان شنو Ислам хочет. Ты будешь отныне наш брат. Давай я тебе буду говорить, а ты за мной будешь повторять. Ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулуху. أشهد يا свидетель свою أن لا إله إلا الله что нет божества достойного поклонения кроме Аллаха Всевышнего ва анна Мухаммадан абдуху ва расулуху и что Мухаммад его посланник, да благословит его Allah. И тебя тоже. Поздравляю. قول فصيح يتحدى البلغاء إبراهيم إن شاء الله يبقى بوش بوشوان إذا بيتك بوشوان بوش الدين بيمر بيعني الإسلام يجب ما قبله بصل دينه تصلحه ملخن دوجدوا إنه جدوا تهنا تعقدات من يأتنو грехания. Потому что ислам, когда человек принимает ислам, произносит шахада, Аллах его очищает от всего, что было раньше. Даже если ты курил, пил, воровал, убивал, все, что бы ты ни делал, Аллах тебя очистит всего. Дай Аллах, чтобы ты таким чистым на том свете встретился Господом Всевышним. إبراهيم إن شاء الله